Halo, jumpa lagi dengan Oma Ning ya. Seperti biasa, Oma selalu ingin berbagi sehat cara alami untuk ancu anak cucu ya. Oke, kali ini Oma ingin berbagi informasi tentang bumbu dapur yang bentuknya kecil-kecil ya, ada warna-warni nih ya. Mulai dari ini nih, lada hitam ya, lada hitam, kemudian ada juga lada putih. Nah, ini lada putih. Lalu ini ada ketumbar tapi warnanya lebih coklat, dan satu lagi ini ketumbar yang warnanya putih ya. Kemudian di sini Oma juga yang mirip-mirip itu bumbu dapur, ada kacang hijau warnanya hijau. Kemudian ada selasih nih warnanya hitam ya. Nah, ada lagi bumbu dapur yang lain nih seperti ini. Kalau yang coklat ini bentuknya seperti bintang begini ya. Nih, ini namanya bunga lawang atau peka. Kalau ini yang putih-putih bunder ini namanya kapulaga. Makanya Oma membuat produk namanya KPK. KPK itu kapulaga, peka, dan katumbar. Masih digabung dengan ini bundama atau bumbu dapurnya Oma. Oke, itu riwayatnya kenapa Oma pakai nama KPK. Jadi bukan karena menangkap koruptor. Mudah-mudahan kalau KPK ini nanti nangkep penyakit untuk dihalau ya. Oke, nah kita fokus ke perbedaan ya. Ini menurut riwayatnya ya, kenapa ada yang hitam ada yang putih, ini lada. Karena kalau lada yang hitam ini berarti ini dipetik dari pohonnya lalu dikeringkan. Makanya ini masih ada kulitnya hitam kalau dikeringkan ya. Kalau yang ini beda. Kalau ini dari lada yang dipetik dari pohon kemudian direndam air ya, kira-kira seminggu atau 2 minggu gitu. Lalu kulitnya dibuang dan ini baru dikeringkan. Jadi prosesnya lebih lama ini lada putih ya. Oke, kemudian mungkin juga seperti ini ketumbar kok yang ini kok lebih coklat, kalau yang ini kok lebih putih. Mungkin juga karena prosesnya gitu. Mau pilih yang mana sih ya terserah, tapi kalau masih senang yang masih jelek ini ya. Begitu juga lada juga begitu, karena mungkin ada masih lapisan kulitnya itu juga berkhasiat obat begitu ya. Oke, sekarang kita fokus ke arah khasiat atau kandungan dari ketumbar dulu ya. Oke, kali ini ketumbar dulu. Ketumbar itu mempunyai kandungan karbohidrat, protein, lemak, kalsium, kalium ya, dan juga magnesium serta fosfor. Itu kandungan kimiawinya. Kemudian kalau soal khasiat dari ketumbar itu menurut penelitian ini mengatasi gangguan pencernaan. Jadi kalau yang bermasalah dengan pencernaan boleh bikin teh dari ketumbar. Kemudian menjaga kesehatan gigi dan mulut. Lalu baik untuk penderita diabetes, kemudian juga mengatasi infeksi karena jamur dan juga bakteri. Lalu mengatasi wasir, kemudian menurunkan kadar kolesterol jahat, lalu meringankan nyeri sendi. Makanya ini banyak juga dipakai, ramuan KPK ini dipakai untuk orang yang sering bermasalah dengan osteoartritis. Bahkan juga untuk yang asma ini bagus ternyata ya. Asma, batuk, pilek ini kalau minum KPK ya, ini boleh dicampur dengan bundama. Walaupun di dalam KPK sendiri sudah ada formula dari bundama ini ya. Oke. Nah, sekarang kita akan masuk ke bagaimana sih ya cara memanfaatkan biji-bijian ini ya. Kalau misalnya kita mau bikin ramuan kan ada yang bilang, "Buning boleh enggak ketumbar langsung diseduh dengan air mendidih?" Boleh.
sebetulnya ya nggak apa-apa. Hanya pesen Oma sih ya, sebaiknya kalau membuat jamu itu jangan bahan tunggal, satu saja ketumbar enggak lah ya, karena seluruh tubuh ini juga mempunyai apa ya, kondisi yang berbeda-beda. Jadi alangkah baiknya kalau kita bikin ramuan itu yang seimbang. Jadi kalau menurut TCM, Traditional Chinese Medicine, sehat itu ya seimbang. Ya, seimbang organ yang satu dengan organ lainnya. Nah, keseimbangan ini juga sangat dipengaruhi oleh keseimbangan rasa. Ya, keseimbangan rasa. Misalnya mulai dari asin, manis, pahit, asam, pedas. Ini kelima rasa ini sebaiknya juga dikonsumsi oleh kita, tapi yang seimbang. Jangan sampai misalnya nih orang yang seneng banget pedes, lalu makan pedes, ada yang aduh ngeri banget kalau sudah makan bakso gitu ya, sambelnya sampai 3 sendok 5 sendok. Wow, kalau mau sehat sih Oma tidak anjurkan seperti itu. Jadi tetap boleh makan yang pedas, tetapi yang seimbang dong, jangan sampai over. Begitu juga dengan orang yang tidak suka pahit kayak Oma nih. Tidak suka pahit. Oma memang tidak terlalu doyan yang pahit, tetapi tetap itu dikonsumsi walaupun dosisnya kecil. Jadi kita imbangi juga begitu, ya. Maka kalau untuk ramuan misalnya dari ketumbar ini, saran Oma sih alangkah baiknya kalau ketumbar coba ditambahkan dengan lada sedikit. Misalnya ketumbarnya segini, misal contoh ya, ketumbarnya segini yang mau bikin teh, nanti lada putihnya atau lada hitamnya segini sedikit, ini boleh. Lalu apakah bahan ini nanti boleh dihancurkan seperti halnya ini KPK, ini semuanya sudah dibikin serbuk, boleh ya. Jadi boleh sekali kalau kita mau menyeimbangkan ramuan kita supaya nanti, nah ini ada yang nanya ke Oma, boleh nggak tiap hari minum jamu? Ya boleh banget, jangan salah loh ya, secara tidak sadar kita ini juga minum jamu setiap hari. Melalui apa? Melalui makanan kita ya, seperti misalnya masakan Padang itu sebetulnya penuh jamu, boleh nggak makan? Ya boleh gitu ya. Nah ini masukan untuk Ancu ya, anak cucu. Jadi sebaiknya memang kalau mau sehat ya, kita mengkonsumsi makanan-makanan yang seimbang setiap hari ya. Jangan kalau seneng yang manis-manis terus, enggak lah ya. Diimbangi, ada manis, ada asin, ada asam. Asam juga bermanfaat. Begitu kelebihan, ya enggak baik. Begitu ya. Sudah jelas ya serba-serbi tentang ini biji-bijian dari bumbu dapur kita. Jangan sampai salah nanti ini kacang hijau warnanya hijau dikira lada, jangan ya. Oke, yang sering pada keliru juga antara lada putih dengan ketumbar yang putih ini sering pada bingung. Nih, ini beda ya. Dari aromanya nih, beda banget. Sudah beda sekali. Jadi ini lebih ke panas ya, atau yang kalau ilmu TCM. Cara membuat teh ketumbar, ini kita tinggal ambil ini tehnya, ketumbarnya. 1, 2, lalu dicuci di sini, dicuci ini air untuk mencuci. Kalau sudah dicuci, lalu kita masukkan di gelas seperti ini. Ya, lalu tuang air panas ini, air mendidih juga lebih bagus. Ini tadi juga air mendidih, masukkan di gelas. Ini teh ketumbar namanya, atau rendaman ketumbar. Begini caranya. Lalu kalau tidak mau manis ya sudah langsung ditutup. Namun apabila kepengen ini manis, boleh juga ini ditambahkan dengan madu. Ini seperti ini. Madunya juga bisa cuman 1 sendok teh atau 2 sendok teh ya. Ini misalnya kita campurkan madu
seperti ini. Nah, cukup 1 sendok teh saja diaduk. Nanti kita tutup lagi, kira-kira sudah dingin, sudah hangat, tinggal diminum. Ya, gampang sekali kan membuatnya ya. Oke, sudah jelas ya. Semua orang bisa sehat.